bas kegeluhenku Indonesia. La ka lit si dibandingen, bali bagi kam i bas pertibi. Enggo kugejapken ate kelengndu i bas kerina kiniseranku pe, i bas kesenangenku ndube, amin gia mbue-mbue salahku ras lepak lalar rusur perlangkahku. Tapi pusuh ras tendingku lanai ngasup sirang ras kam, ras kam. Ula sampatken tisik pe tadingkenndu sisada. Pusuh tendingku labo ngasup adi sirang ras kam. Minter bagi rudang, rudang melus-melus tading matena, sebab la lit mekan teman bagi kam, bagi kam, Tuhan. Sebab la lit bagi kam, Tuhan. Sebab la lit bagi kam, bagi kam, Tuhan. Ya, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah atan bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, lah ula celus nahengku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah atan bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. Tegu-tegu aku, ula tadingkenndu. Lah turah erbuah aku bas pekenndu. Kuidah belinna perbahanenndu ras kugejapken keleng atendu aku. Lanai bo payo kinitekenku. Amin pe turah lalap la erbuah. Kudahi ku rumah pertotonndu ras kuakuken kerina salah dosangku. Kubaba damendu bas pusuhku. Tapi mulih talu denga aku. Tuhan, asa ndigan aku ikelengindu. Tapi mulih kalu denga aku. Ikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Mesera gia dalanku, padanNdu kap enteguh. Ngelawan kuasa gelap, ras Kam menang tuhu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Man bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, lit si sampat-sampaten. Terbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Terbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Geluh si ngetang-tatangen, kita radu megegeh. Kita ngalemi salah, pusuh dame meriah. Terbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Terbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Kam kusembah ulu tua, ajar aku megelang. Lah nurihi pujin kami, lalap lah ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto guna PJJ-nta bas berngi enda. Ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur sehken kami paksa enda pe Tuhan, bas kerina kegeluhen kami wari enda enggo pasu-pasuNdu kami. Erbage-bage si lakoken kami pe Tuhan, tek kami enda kerina banci tambah pujin bandu, jadi keriahen, jadi kemalemen ate pe man kami. Tek kami bas berngi enda pe ate kami ngelakoken kegiaten kami, emkap PJJ bas minggu enda. Tek kami Tuhan, arah PJJ enda pe ngejap kami lalo bolit gegeh pemeteh si akatan bas Kam nari saja. E maka ipasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, bas kami ngikuti PJJ enda. Tek kami arah si enda kerina tetap gelar Tuhan si terpuji. Terlebih pe pandita kami si mabai kari bahan enda, bage pe pertua kami si menjadi moderator pe Kam masu-masu. Terlebih khususna kerna song leader ras pemusik, bage pe tim IT kami, gereja kami, ras kerina kami si muat bagin, baik si gereja enda, bage pe si nguti kegiatan enda, baik i rumah kami masing-masing, bage pe i japa pe kami ringan. Tek kami Tuhan, Kam kerina pedauh abat kerina kerna acara enda, gelah tuhu-tuhu Tuhan, arah kebaktin PJJ enda pe ngejap kami. KuasaNdu si ndube, gundari ras pagin pe tetap nge enda iberekenNdu man kami. Gelah alu bage Tuhan, ngejap kami, arah pasu-pasu ndeke pe tetap kami banci muji gelarNdu saja. Bage pe Tuhan, si atena muat bagin, si paksa enda lit kegiatenna denga pe, dohkenNdu ia bas alang abat, gelah ka banci ka muat bagin, gelah ras-ras tuhu-tuhu kami muji gelarNdu arah PJJ enda. Tuhu-tuhu arah enda pe malem pe ate kami nggeluh. Kerna salah dosa kami pe enda pe apuskenndu min, gelah kami pe lalap metunggung bandu. PeratenNdulah jadi bas kerina kegeluhen kami pe, malem pe ate kami nggeluh. Kerina pertoton kami enda sehken kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bas PJJ-nta bas berngi enda, emkap ibuat i bas Kata Dibata, 1 Tesalonika 5, 1 Tesalonika 5, ayatna 19 seh 24. 1 Tesalonika 5, 19 seh 24, bagenda kata Tuhan. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe. Cikeplah si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si ngkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Yesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e, setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Si barenda man bandu, pendeta kami, sehken kami kegiatan enda bas paksa enda. Bujur. Bujur man diaken si enggo mabai kita ndai arah buka ku bas perpulungen jabu-jabuta, e me i bas berngi si sendah enda. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kami jenda erpengarapen ras tetap ertoto, kita kerina anak-anak Tuhan, ngawan perpulungen, terlebih kita i bas runggun gereja GBKP Perumnas Simalingkar, i bas paksa enda, lit kita tetap i bas sehat-sehat dingen mejuah-juah, ras tetap nge lit i bas kita keriahen ukur. I bas situasi si bagenda, kai nina Paulus, "Meriahlah ukurndu katawari pe." Enda maksudna ngatakenca sada gegeh ka nge enda man banta menghadapi situasi-situasi, tetap kita ngasup ermeriah ukur. Sebab kalak si lit bas ia tetap lit keriahen ukur, e pe merupaken sada kegeluhen si dem pengataken bujur man Tuhan Dibata. Turang ras senina bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bas perpulungen jabu-jabuta i bas berngi enda, itentuken tema man banta, "Ujilah lebe, cikep si mehuli." Adi sinin tema enda, enda merupaken sada peringatan penting atau pe warning lah. Uji lebe. I bas paksa-paksa genduari enda, melala sidah ras sibegiken berita-berita i tengah-tengah doni enda, alu perkembangan teknologi informasi media sosial, enda kita harus lebe menguji kerinana berita-berita si seh man banta. Gelah ola kari seh man banta berita hoaks, atau pe ikut ka kita men-share-kenca jadi berita hoaks. Jadi enda kai pe siujilah lebe. Adi nina kuan-kuan kalak Karo, kai pe bage siksi lebe maka tindes. Artina sikap kehati-hatian dan kewaspadaan perlu kal tetap bas kita. Jadi Paulus pe man perpulungen i Tesalonika enda mereken peringatan penting atau pe warning. Kai si akap Paulus jenda lit mansehetken peringatan penting atau warning enda e mekapen menyangkut makana paksa i bas kitab Tesalonika enda, ku bas perpulungen Tesalonika enda, melala kalak singgah nehken berita-berita. Melala man perpulungen Tesalonika pemberitaan-pemberitaan si masuk. Ya, tentu ma, lenga bo tentu kerina soal kebenarenna, soal niat dan maksud-maksud tujuannya. Jadi em maka nina, "Ujilah lebe," tentu enda ia. Turang senina, memang sikap kita sebagai seorang Kristen harus menghargai, ya, menghargai pemberitaan-pemberitaan si ibaba oleh pemberita enda. Si maba pengajaren harus dihargai. Tapi lit kata enda, "Ujilah lebe." Jadi, labo banci kita ngaloken saja bage, labo banci. Tidak seperti itu. La banci kai si sehken pemberita-pemberita enda, perpulungen Tesalonika ngalokenca saja. La bage, la bage maksud Paulus. Jadi, ujilah lebe. Harus siuji lebe. Uga ngujisa, lit dua jenda hal si ikataken i bas nguji pemberita-pemberita atau berita-berita si ialoken e. Si pertama e me kebenaran Kata Dibata, karena inilah yang absolut. Kebenaran Kata Dibata enda si absolut, jadi e me tolak ukurta. Tolak ukur kehidupen kalak si erkiniteken e me kebenaran Kata Dibata. Jadi adi lit pe pemberita-pemberita, jangan kita terima bage saja, tapi harus diuji alu kebenaran Kata Dibata. Si peduaken, pengujin enda e me kesaksian hidup. Kesaksian hidup. Sesuaikah yang dia beritakan dengan kesaksian hidupnya. Reh kap bagenda, katakenna bage, ia pe la imanina, adi secara kiniteken. Katakenna sada model pengajaren bage, ia pe la dalankenna bage. Jadi, dua hal enda, adi kataken ujilah nina enda, nguji pemberita-pemberitaan enda e me arah kebenaren Kata Dibata, bage pe ras kesaksian hidup. Kesaksian hidup. Jadi, penting enda, ya. Jadi tuhu ntah lang si beritakenna e, adi siban kin umpamana bagi khotbah ndai, uji alu kebenaren Kata Dibata, bage pe alu kesaksian hidup. Jadi dah kam labo enda soal ntabeh begikenca, tapi ntabeh begikenca pe penting, tapi kesaksian hidup enda, enda pe hal yang penting. Sebab engkai, i bas ndalanken kegeluhenta, i bas ndalanken kegeluhen erkiniteken enda pe, kita pada akhirnya, kita harus menetapkenca, mengambil sebuah ketetapen i bas pusuhta. Adina kin milih dalan ndai, dalan kanan atau dalan kiri, mah harus ditetapken lo dari ku kanan, ku kiri, ku kanan. Dalan sapai bage. Jadi, pada akhirna, adi lit pengajaren-pengajaren si ialoken kita e, harus enda kita menetapkenca i bas pusuhta. Bas pusuhta. Jadi, memegang teguh cikep kebenaren e, e kap nina ndai, ujilah jenari cikeplah si mehuli. Contoh ajaren si man ujin enda, contoh ajaren si man ujin enda, si pertama, e me kap lit manusia si la banci keliru, tidak pernah salah nina. Banci kin siakap bage? Lit nina ia la pernah salah, tidak pernah keliru. Sabap engkai nina, kai si katakenna nina leben, langa aku belasken e nina aku enggo ngerana ras Dibata nina. Tidak kam, uga cerita nabi-nabi pe maka banci ngerana ras Dibata, lit enda proses-proses si harus, dengan gampangnya banci bage, enda si man ujin e. Dia tidak pernah keliru, la pernah salah. Bage ka. Adi nina kin, berkap kalak cakapna salah, ia la pernah salah bage. Enda ka ini ndai maka kesaksian hidup ningen ndai. Ujilah lebe. Lit si akap ngatakenca nina ia tidak pernah salah, tidak pernah keliru. Alu kata-kata enggo leben ngerana ras Dibata nina enda, enda uji. Si peduaken e me kap nina, iman tanpa syarat. Kiniteken e nina lanai perlu perdebatken. E pe man ujin e, tidak ada syarat. Labo bage adi bas Alkitab enda. Labo bage. Kalak si erkiniteken bas Alkitab enda pe nimbak ngelebe bage, tapi ipepinter Dibata. Jadi enda ia, kalak si bas Alkitab enda nimbak ia pernah bagi Jakup, bagi nabi yang lain, bagi Nabi Elia pe. Pernah nge enda ia meradang, pernah nge enda ia, ya, sedikit meragukan, labo meragukan, sedikit ia seperti merasa ditinggalkan Tuhan. Jadi, iman tanpa syarat. Ya. Enda perlu iuji. Ya. Si peteluken, e me kapen, adi lit si ngatakenca kepatuhan yang buta. Kepatuhan yang buta. Kita ibereken Dibata, lit logika berpikir kita, ada iman kita, ada pengalaman hidup kita. Nah, e maka Alkitab enda me si harus siuji, ya. Si telu hal enda. Manusia la banci salah atau la banci keliru, atau iman tanpa syarat ningen e, kepatuhan yang buta, enda perlu enda diuji. Sebab lit iman tanpa syarat ningen enda guna menjalankan iman, deba nina keluarga dikorbankan ini segala macam, perlu iuji enda kerinana. Turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Sebagai kalak Kristen ningen e, pengikut Kristus ningen e, orang yang percaya ningen e, orang yang mempunyai iman kiniteken ningen e, ia harus lit penilaian yang bijaksana i bas ia. Enda perlu kami terangken penilaian yang bijaksana. Penilaian yang bijaksana. Adi sinin kita sebagai orang tua, kita kap si bijaksana man anak-anak e. Lit kata-kata ajar si belasken, uga ia ngalokenca, sinin ia la cukup dengan kata-katanya e, la cukup dengan kata-katanya e. Apa reaksinya, apa yang kemudian, em bijaksana ningen e. Nah, bijaksana ningen e. Banyak hal diperhatikan. Jadi, inilah yang harus dimiliki sebagai orang yang percaya dalam melihat situasi genduari enda pe, kita harus mempunyai penilaian yang bijaksana. Jadi, uga pe ningen enda cara nerangkenca dalam menilai sesuatu hal, kita bijaksana. Soal berita, soal kehidupan, soal pandemi COVID-19 enda, dengan semua pemberitaan-pemberitaannya, dan apa yang sekarang terjadi, dan apa yang akan terjadi kemudian, inilah sikap hidup orang percaya kalak Kristen e. Dia harus punya yang namanya penilaian yang bijaksana. Jadi, enda sebenarnya. Si peduaken, e mekapen, sak dalam rangka uji nina enda, kita sebagai kalak Kristen mempunyai yang namanya melatih panca indera. Melatih panca indera membedakan yang jahat dan yang benar. Panca indera ningen enda kam, adi kalak sekolah paling lang lima panca indera, masuk nge indera si berikutna, indera yang tidak kelihatan, sisi rohani kita, ya, sisi rohani kita, iman kita. Apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, apa yang kita rasakan, ras kerinana bagelah, panca indera enda kita harus melatih. Latih melihat enda kerinana. Harus dilatih panca indera. Iya. Sehingga kita mampu membedakan mana yang jahat dan yang benar. Iya. E makana, ya, kita juga harus mempunyai yang namanya membuktikan segala sesuatu. Kai pe harus ibuktiken segala sesuatu e. Iya. Kai kin segala sesuatu nina, terutama kal ya, terutama ya, apa yang dimaksudkan Paulus dengan segala sesuatu enda, e me perkataan-perkataan yang bersifat nubuat. Jadi labo hanya maksudna nubuat bagi nabi-nabi, bagenda pagi jadina, bagenda kari jadina, inilah nanti akan terjadi ningen e, kita harus i je perkataan-perkataan yang bersifat seperti nubuat enda, kita harus membuktikan segala sesuatu, ya, membuktikan segala sesuatu. Jadi, enda ia, membuktikan segala sesuatu, ya. Adi berita kin ia, sumberna jelas. Lit kap bage berita la jelas. Banna bage, diteruskan nina bage. Diteruskan ningen enda kam berarti dah kam, ja kari sumberne, la kal lit sumberne. Misalna kuban berita, keseh pertuanta nande nia, diteruskan nina bage. La bas, dungna kari enggo piga kali, lanai jelas. Jadi sumber yang jelas lah. Adi kin dah kam pengelayasi bas Moderamen nari, lit ia jelas. Pengelayasi Moderamen menyangkut COVID-19. Di bawah kari ditandatangani oleh Ketua Umum dan Sekretaris Umum. Nah, pesanna pe jelas, kepada BP Majelis Klasis, kepada BP Runggun, Jemaat Tuhan. Jelas ia. Jadi, sumbernya jelas. Iya, sumbernya jelas. Kebenarenna, kebenarenna. Adi kin kebenarenna meragukan, harus kita hati-hati. Lit kap kalak bage, ia ndai mbiar, gelah nterem ka kalak mbiar tena. Umpamana, Kai si gundari terjadi, Pertua? Lit nerima pegawai negeri, kai, THR. Pegawai THR loge. Lit nina, si enda la ngalo, nina ka. Ia nge biar la ngalo. Teruskenna man kalak si deban bage. Jadi enda me ningku ndai, kebenarenna. Kebenarenna. Kebenaran itu. Jadi adina kin berita enda ndai gelah kita seh ku bas yang sebenarnya, kita harus mencari kebenaran berita e. Nah, adi nina ndai soal si mehuli atau yang baik e, e nina yang asli, yang asli, la palsu bage. Adi kin soal berita ndai, si pertama, siapa yang mengeluarkan pertama? Adi isina pidato, siapa yang mempidatokan pertama? Bage ia, ola enggo sambung menyambung, lagu kade ngenca, lagu pahlawan sambung menyambung nina ndai cocok lang. Adi soal berita, la cocok, oke, iya. Makana fakta-faktana, perhatikan. Fakta-faktana. Fakta-faktana. Jadi fakta-faktana nina dah kam, ya, menyangkut ia, ya, umpamana dah kam adina lit kap bage. Ya, enda lit sada kecelakaan, si mate kerina, si das bus ndai kin, atau si das kapal ndai kin, me bage. Faktana harus nina, umpamana nina, lit kang si memang la terdata, faktana, lit ka ia si terdata, lit ka ia si dat, lit si la dat. Berapa sebenarnya yang di dalam penumpang itu? Jadi kita harus menyampaikan, mencari fakta-faktana. Makana tujun berita e. Tujun berita e. Adi sieteh nge berita enda sifatna ntah gosip, hanya gelahna viral, labo guna kebaikan, la palah kita ikut je kalak Kristen. La palah kita ikut. La palah kita ikut. Jadi mari kita ningen ndai jenda kebijaksanaan, ada penilaian yang bijaksana, enda melatih panca indera, membuktikan segala sesuatu nina ndai, piga-piga hal ikemukaken kami. Si terakhir pe, mekapen kemanfaaten. Ya, kemanfaaten. Siakap pe berita enda kemanfaatenna sangat baik, sangat bagus. Contoh saja, usur iberitaken BPM dia. Aku ku-like mis, artina setuju ningku. Enda lit berita penerimaan anak-anak sada jalur yang baik, bagus. Kemanfaaten, Pak. Kemanfaaten bage. Jadi menyangkut COVID-19 enda pe, melala kang kalak si men-share sebagai ketua. Enda bagenda nina. Tapi lit banna reh terong, ini bukan sebuah kepastian. Tapi bisa kita coba. Mari ini jalan salah satu. Jadi, ola mis ia, ia memvonis, kita sudah menemukan obat COVID-19 ini. Padahal para ahli pe lenga misalnya. Jadi, hal-hal yang bagenda, mari kita ndai ninta ndai, kalak Kristen e harus punya yang namanya penilaian yang bijaksana, ia melatih panca indera kita, membuktikan segala sesuatu terlebih dahulu nandangi berita enda. Jadi, enda tujunna maka ola bagi anak-anak secara kiniteken, ya, si mudah diombang-ambingkan oleh pengajaran. Sebenarnya kalak Kristen la harus bage. Kalak Kristen harus sudah kuat, harus sudah hebat. Jadi, ada penilaian yang bijaksana dari dia. Jadi, enda akap kami arah kata Dibata, jadi menyangkut COVID-19 enda, ya, cukup-cukup memprihatinkan enda selasa genduari, amin pe aku lebe secara pribadi, ya, sebagai menyikapi dua hal kuakap, sada lebe dengan COVID-19 enda, sisi positifna si kuidah orang begitu banyak yang suka menolong orang yang perlu ditolong. Sisi positif. Si peduaken pemberitaan-pemberitaan si kunin, em kap nina ndai, kita jangan membuat orang lemah, tapi menjadi sebuah penguatan lah. Si fakta-fakta ndai, faktana memang meningkat dengan tetap kasus COVID-19 enda. labo sianggap kal memang dengan menggembirakan, tapi itulah yang terjadi dan sudah ada upaya-upaya yang dilakukan oleh pemerintah. Nah, tentu kita mendukung dan kita juga mendoakan, mendoakan. Tapi lit si mensupport kita, memberikan begitu sangat baik, enggo begin terem kalak si kena COVID-19 si sembuh, me bage? Begitu banyak sekarang. Nah, enggo mbue. Nah, lit ka si meninggal. Jadi, adi tangtangna lebih banyak yang meninggal, enda enggo lebih banyak yang sehat. Jadi, harapenta dan kita doakan bersama, kita dukung pemerintah, kasus-kasus COVID-19 enda min menurun. Adi banci kari seh ku bas tidak ada lagi lah penularan, gelah terbebas kita dari COVID-19 enda. Jadi enda nina pe Bapak Presiden, tidak mungkin pemerintah saja, tapi oleh seluruh lapisan masyarakat Indonesia. Nah, jadi enda akap kami si pertama sebagai aplikasi. Si peduaken, e mekapen si terakhir soal teknologi informasi. Teknologi informasi ulihna sangat positif, sangat positif. Hanya kita yang salah sehingga negatif muncul banyak. Tapi positif sekali. Kai positifna? E mekapen ia dengan teknologi informasi enda, siakap meriah, siakap meriah dengan, ya, kerinana lah, lit Facebook, lit WA, lit Instagram, ras si deban-si debanna, ya, gundari TikTok tah kai deba. Aku pe kuninin ka nge, lit je cerita-cerita lucu menghibur kita. Aku lit ndai 2 hari mau peki Bengkala ndai, menarik wah ndai. Kepeken kita tidak, bukan kekuatan yang utama, tapi itu tadi, soal kepentaran dan bijaksana ndai, oke. Langa didatna kenca si ndai gua be jerngemna bene nari nia, tapi karena dia bijaksana dan punya kemampuan, gelarna pe cerita lucu, oke. Menarik wah ndai, kutonton ka nge, ya, berkali-kali aku ngenin filsafatna apa sebenarnya. Ya, benar, filsafatnya bukan kekuatan yang diperlukan, tapi kepentaran dan kebijaksanaan. Ya. Makana lit kalak si ngirim renungan harian. Temanta, meriah siakap. Ola ka penilaian-penilaianta je lanai bijaksana. Bukan disikapken nai renungan-renungan harian. Aku sendiri kunanami lenga tentu aku mampu. Lit aku 5 tahun lebih penulis renungan majalah Maranatha, renungan harian, telu sada bulan. Dungna aku minta berhenti, perban rusur deadline-na terlambat aku. Enda kap setiap hari. Bagi si ngirim kai enda, kebaktian keluarga, renungan-renungan harian, arah media teknologi informasi enda, puji Tuhan. Jadi enda sangat berguna. Lit ka si ende-enden puji-pujin kirim temanta. Aku ndai kirim sekalak pertuata, aku pe sengget. Sabap biasa pertuata enda sibuk kal, la ia sempat pe, enda kirimna ndai ende-enden ndai si tidak ada kesombongan manusia, viral genduari nina. Puji Tuhan pertua, meriah kuakap begiken kai si kirimndu enda. Jadi, enda mun em kap positif ndai kerinana. Makana informasi mengenai teknologi, melala, bisnis, pertanian, obat-obatan ras si debanna. Jadi enda me kita ningen ndai kemampaaten teknologi informasi enda. Dua contoh ngajar anak ras si debanna, enda kap kami. Jadi mari denga kita sharing, banci denga kita diskusi arah bahan PJJ-ta, kami men-share-ken secara apa yang kami bisa share-ken, ya, enda maka kami serahken kami man bandu pertua, moderatorta. Bujur ninta man panditanta si enggo nehken kerna penjelasen i bas renungen bas PJJ-ta bas wari si sendah. Ope lenga sisehken kerna penungkunen, gelah ersikap kita, kai kari ateta sisungkun, ope lenga si e, mari lebe sipuji Tuhan. Enggo seh paksana, enggo banci sisehken penungkunenta. Jadi banci isehkenndu arah WA-ta, bage pe banci kang isehkenndu kerna masuken pe banci. Jadi, ope lenga seh kerna penungkunen, man kam kerina senina turang kami, i bas PJJ 1 seh 12, i bas oratenta wari si sendah enggo melala ndai si dat arah panditata nari, kerna temata wari si sendah e me ujilah lebe cikap si mehuli. E makana arah media sosial, teknologi informasi, gelah hati-hati kita kerna berita hoak nina ndai panditata. E makana sik-sik lebe maka tindes, apakah berita membangun atau tidak. Jenari uga nina ndai panditata kerna i bas perpulungen Tesalonika pe lit kang perserina bagi si gundari enda, i ja Paulus nehkenca man perpulungen Tesalonika gelahna lit berita si masuk man perpulungen Tesalonika, hati-hati, e maka ujilah lebe kebenaren si perlit bas perpulungen e. Jadi lit nge enda perserina bagi gundari senina ras turang, nandangi man banta kerina perpulungen kerna berita si seh melalui teknologi informasi, gelah perlu kal sinin kebenarenna. Jadi akap kami ndai tertarik kami nina panditata ndai. Jadi i je perlu kal nina, apakah berita enda asli ntah palsu nina ndai. Ula kal banci jadi menakut-nakuti erbahanca kita mbiar. Janah perlu kejelasen janari sumberna. E maka hati-hati ka kepeken kerna gosip nina ndai panditata. Orang yang percaya, orang yang beriman tidak akan gampang dipengaruhi oleh gosip. La iombang-ambingken nina ndai panditata. E makana berita enda seh kal lalana manfaatna. Jadi pas kal bagi kata panditata ndai gelahna perlu kal senina ras turang si ujilah lebe. Aku pernah ka kuidah temanku ngirim soal berita diteruskan. Jadi la kuangka, kusungkun pandita, "Apanya maksudnya ini tadi, Pak?" ningku reh nina. "Saya pun belum baca," nina. Tapi kalau sudah dikirim orang, saya teruskan lagi ke kita-kita semua. Jadi enda situhuna, si oge lebe, anje-anje, janah bermanfaat kah? Adi memang nge la bermanfaat, ncedai, la membangun, kuakap labo perah si kirim. Bage me kap kami kira-kira sisehken panditanta ndai. Ya, uga ninta, enggo lit penungkunen bas kita nari. Enggo lit jena nindu diaken? Oh, langa lit. Ya, adi bage ku diskusi kita bage, Pandita. Ya. Ku diskusi kita. Ogeken kami si nomor sada. Sue ras temata, ujilah lebe, cikep si mehuli. 1 Tesalonika 5 ayat 21. Kai banci silakoken i bas ndalanken tahun tema GBKP 2020, e me kerna pemaken teknologi informasi enda? Ipindo kami man bandu diaken kami, gelah ogekenndu lebe, 1 Tesalonika 5 ayat 21. 1 Tesalonika 5 ayat 21, bagenda kata Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli. Ya, enda me ndai nina katana, kai pe ujilah lebe janah cikep si mehuli. Banci kang sisehken arah WA-ta pe banci. Akap kami, kam ka lebe mbukasa, Pandita? Ya, bujur, doa, penungkunen enda mungkin jemaatta rumah, adi lit bas ia buku PJJ sangana, nina nge mine, ntah bagi biasa denga nge, labo ka, enggo me datna jawabna, la ka, jawabna langsung bage, tapi enda akap kami, menyangkut tahun IT enda dah kam kita uga maka, masuk ku dunia IT enda ngasup kita memanage untuk dirita ras sekaligus uga kita mpeseh berita. Jadi bahasa lain kuban, kita enggo masuk ku tahun IT enda, moderamen enggo mengarahkan kita, kita menerima IT enda, tapi uga maka kita banci memanage yang kita terima, ras sekaligus dalam menyampaikan informasi lewat IT, HP lah ninta, baik ia melalui SMS, adi gelgel e denga, enda si lebih canggih, Instagram, Facebook, ras yang lain-lain enda, uga kita memanage bage. Jadi, ya, dari segi ilmu-ilmu yang ada, si banci sipelajari, tapi tentu ras kata Dibata enda ndai, pedomanta, ula kita lupa, memanage yang paling pertama kal lebe ras kata Dibata enda, ujilah. Nah, adi kita ngaloken berita e, menyangkut tahun IT enda ndai, GBKP enda ndai, ujilah. Nah, ujilah. Nah, jadi melala pe berita-berita, kita lanai banci lang, kita mampu memanage ras sekaligus mengujisa. Kita mengambil keputusan sendiri jemaat e. Adi kurang siakap banci kang kita nungkun bagela. Em tahun IT enda, kita enggo mengadopsi baik ku gereja, baik ku pribadi, baik ku bas yang lain-lain, pekerjaan, enda ia harus iuji lebe kerinana. Oke. Jadi ula kari kap perpulungen, kita me buka-buka rahasia enda. Kam pe lit WA keluarga, WA kita perpulungen, WA runggun, kami lit WA BPMK, kita lit BPMR, BPMK, lit WA PKPW, lit WA BPMK se-GBKP ras moderamen. Lit nge rusur, gua kaban ya, sentabi, di luar dari biasa, kami jenda men-share nina. Adi aku lah kam secara pribadi, terus terang, la pernah, bage. Adi labo siakap kin, man kai, ma bage dia. Man kai, bage kira-kira. Apalagi la permisi pe nina kin, tidak kulonuon bage. Kak tanpa pengujian e. Adi enggo uji ningen e, apa nama grup kita ini, apa yang mau kita sampaikan ini, Memang untuk kebutuhannya ini bage. Jadi enda ningku ndai maka lewat pengujianlah semua. Apa yang mau kita sharekan dan apa yang mau kita terapkan dari semua informasi media ini lewat pengujianlah kerinana. Enda ndai. Em nina Paulus ndai man jemaat Tesalonika ndai, jemaat yang sudah sangat bagus pe tetap iberekenna ningku ndai warning atau pe peringatan penting, maka semuanyalah uji. Segala sesuatu nina ndai, ujilah. Enda kuakap arah pertanyanta enda. Jadi, menyangkut tahun IT enggo ikembangken bas gerejata, sudah kita adopsi, dan apa yang kita harapkan dari sini, kita mampu memanage untuk berita-berita, dan sekaligus ketika kita menyampaikan berita, kita mampu memanagenya bage. Jadi, enda akap kami alu bahasa yang lain langsung na, tahun gerejata ndai aja siapal pe, enggo me bagus, bage kin enggo mah jelas je bage ia. Ya, akap kami, pertua, ya. Ya, bujur Pandita. Jadi, si nomor sada ndai enggo akap kami jelas ari, karena sesuai yang diperlukan. Diperlukan tergantung situasi kondisi nina ndai Panditata, termasuk WA grup kai kin e. Ya, jadi, bage pe perlu memanage, ya, melihat hal-hal yang penting. Tapi gundari situhuna seh kal nge lalana karena teknologi informasi enda, APK sangana COVID-19 enda, Pandita, khususnya dalam bidang pendidikan. Ya, bas bidang pendidikan tentu melala kal perlu yang harus di memanage nina ndai Panditata hal-hal yang penting, efisien, singkat, tepat, dan sangat berguna untuk generasi yang akan datang. Jadi gundari anak-anakta erlajar daring, rumah nari. Jadi daring enda seri nge ras tatap muka, hanya melalui daring enda kepeken banci kang kepe dipersingkat, dipersingkat dengan tepat, jenari ilmu pengetahuan pe tetap berjalan, kurikulum pe berjalan. Jadi kuakap enda pe perlu, engkai makana perlu i-manage nina ndai Panditata, enda pe perlu kepeken kerna persiapan. Segala sesuatu dipersiapkan untuk melakukan sesuatu. Jadi, guna mengirim hal-hal berita pe perlu persiapan, artina kaji lebe, pahami lebe. Makana kai kari kegunaanna. Dan kata-kata pe perlu kang kepeken susun. Adi banci nge gendek, efisien, mudah dipahami, enda pe perlu kang. Ula ka pedah gedangsa kal siban, tapi la iangka. Singkat gia dan tepat. Jadi, pas kap kami si kataken Pandita enda ndai, makana i bas tahun IT tahun 2020, kami kebetulan kanin kami kerna khotbah i bas Kabanjahe nari, kebetulan Pendetata Krismas Mbabasa. Jadi reh nina Panditata enda, kai nge enda kin akapndu sura-sura Dibata. Tahunta tahun IT 2020, reh me gundari COVID-19 enda si sangat-sangat kal kita membutuhkan teknologi informasi. Live streaming enda me si pakeken gundari. Seakan-akan rencana Tuhan e lit sesuai. Sesuai. Pas COVID-19 enda kita hanya bertemu-bertemu rusur ras teknologi informasi enda, khususna live streaming, khotbah, perpulungen, kai pe i bas live streaming nari sesuai ras tahun teknologi informasi nina. Jadi bage kepeken kekelengen Tuhan, kelengna ate Tuhan nandangi kita, lit kepeken hubungenna ibahanna guna kiniulin man banta kerina. E maka siterusken ku nomor 2. Turiken pengalamenndu i bas makeken teknologi informasi sedekah enda, subuk hal positif ntah pe negatif. Jadi, akap kami enggo melala kal enda hal positifna. Amin bage gia tambahindu kal pe, Pandita. Jadi, makeken teknologi informasi enda negatif, ya, akap kami bagenda ia. Setiap kita mungkin berbeda ia. Ande aku misalna melihat hal-hal yang negatif untuk informasi apa yang mereka lihat di dunia negatif. Jadi labo aku tertarik dengan dunia negatif ne. Apa yang mereka lihat rupanya soal-soal yang negatif ini bage. Jadi em makeken nina ndai. Jadi em gua kita memanage gelah ula kari kita kin si tertarik soal-soal negatif e, pornografi atau hal-hal yang lain bage, atau yang menyebarkan hoak ras si deban-si debanna, enggo erban ke berita-berita kekacauan, bage. Lit kap bage nina, cerita nge ya, bage nina sekalak si nurikenca man banta. Tehndu kin pendeta nina. Aku kepala bagian je nina. Anggotaku e bage nina. Ia meriahna nge nina. Banna kakndu masalah pemilu kada Jakarta, pemilu kada Medan. Ia erteman nge, sada Muslim, sada Kristen misalna. Ia je laga berita bage. Masukkenna ku Facebook, kalak me enggo jadi kacau. Ia labo bage, ras nge man, ras nge minem, ras nge tawa bage. Jadi enda pe labo payo e, maka ningku ndai, hal-hal negatif e, uga kita memanage, uga kita, adi kita ngenin hal-hal negatif enda, kita dalam kaitan apa yang mereka kerjakan di dunia negatif e. Bukan kita yang melakukan berita negatif e, ras labo kita si tertarik dengan negatif enda. Jadi enda akap kami. Jadi adi si positif teknologi informasi bagi katandu ndai pertua, ya, kami dari pihak kita kuakap kerinana gereja menghimbau, ya, apa yang bisa kita lakukan, teknologi informasi enda guna ras-ras perpulungen, ras-ras perpulungen. Adi ningku rusur mpesehsa ban aku ka pe ikut ka bas Badan Pekerja Majelis Klasis, arapa pe sibanlah. Lit siaran mimbar Radio Sikamoni, si la ia kari melalui enda, lit ia arah Facebook, lit ia arah live streaming, si kacona mampu kita la kai pe siban. Berarti la kita masuk ku tahun IT enda, bage. Jadi, ya, aku me kakndu pandita si menghalang-halangi bage. Labo benar e, pertua. Ntah kam BP Runggun misalna si menghalang-halangi bage. Aku puji Tuhan, kuakap kita GBKP Perumnas Simalingkar, ya, live streaming. Cocok kandu ban pandita, cocok. Aku enggo berjalan kerina e. Ngenca mensediaken waktu, kai gelar enda, PA Mamre, PA Moria, PJJ, adi kebaktian Minggu, puji Tuhan, beret ka denga rikutken roster. Melala kang bage informasi, melala ka modalna nina ka. Kuataken, kita enda me pengabdian kita uga, jangan hal-hal yang lagi kita pikirkan yang berjalan normal. Ini berjalan tidak normal. Butuh jenda orang-orang yang mengabdi. Adi gelgel sihargai dengan lit lah, kai persembahan kasih, organis, song leader, ntah kin kai deba sini, liturgis, enda si IT enda, anakta Roju ras Bapak Yogi ras si Jepri lah kita ras enda. Kita jenda teluna enda pengabdian. Inilah, kalau adi umpamana dah kam kai bencana alam, banjir atau gempa dan sebagainya, kita relawan ku jo me bage. Enda kita jenda relawan melalui IT enda. Bage. Harus dilakukan dari pihak gereja. Jadi enda me akap kami positif ndai IT enda. Kok kam dikataken khotbah Pendeta Christmas, tidak kebetulan GBKP membuat tahun IT, miskel masuk, mau tidak mau harus masuk. Enda pe enggo kita mampu kuakap secara umum, puji Tuhan ninta. Akap kami pertua. Bujur Pendeta. Jadi, enggo melala ke si idah hal positifna. Adi negatif nina ndai tergantung kita nge enda. Adi la sinin hal negatif, kuakap labo kita terpengaruh, tapi sangat tergantung ku kinitekenta. Adi mbiar kita ngenen Tuhan, pasti hal negatif e si pedauh i bas teknologi informasi enda. Jadi hal positifna memang melala ke, terlebih-lebih si ras turang sangana gundari COVID-19. Adi la kami salah tanggal 22 bulan Maret kita enggo ibadah i rumah. Jenari kita lanai pernah kita jumpa. Memang tedeh kal ateta rumah pertoton enda, rumahta si badia enda, rumah Tuhan, tapi erkiteken situasita ibadah me kita lebe i rumah. Kai janari sidah kerina berita kerina arah teknologi informasi enda arah IT. E makana enda lebe seh kal lalana hal positifna. Jenari ngataken bujur ka kita man Tuhan i bas gerejanta, siban me enda live streaming, tapi payo kal bagi kata pandita ndai pelayanan. Jadi kam pe pandita, ya, sehat-sehat kam pandita. Kam lalap maba PJJ, Moria, Mamre, la ngadi-ngadi. Bage ka pe pertua kami Bapak Aldi, i bas musik gereja ngaturken ibadah rusur la ngadi-ngadi. Tapi pas bagi kata pandita ndai, labo lit hubungken i je guna latihna, administrasina, lang, lang. Kerina enda hanya pelayanan, persembahan si nggeluh man Tuhan, termasuk pe anakta Roju i bas bidang operator IT enda. Jadi, ertoto kita senina ras turang gelah pedas kal pulih COVID Corona enda. Gelahna banci kal kita pagi ibadah, mulihi ku rumahta si badia enda lang momon, nak tak kang iluhta. Adi aku pribadi sangana 125 tahun GBKP, erkata lonceng ndai senina ras turang, nak tak iluhku. Erkiteken tedehna kal ate rumah pertoton enda, kubayangken me 125 tahun, 130 tahun kita jumpa i jenda, siban jenda aksi, janah siban ka rusur pengataken bujurta man Tuhan, enda lang rumah nari kita ibadah. Jadi i bas kinigogonta kepeken senina ras turang, lit kang kepeken ibahan Tuhan, keriahna ras si deban, nina ndai panditata, marilah sinen si hal positifna. I bas gelgel kita kurang memperdiateken temanta enda enggo siperdiateken, jenari i bas kurang ka pe kiniersadanta ibadah i rumah sedekah enda enggo ka reh ersadana ban Tuhan. Jadi melala kal hal positifna i bas teknologi informasi enda, janah bage gia amin umurta pe enggo metua, bagi aku enggo 52 tahun, tanku pe nggeser-nggeser ko sure enggo moda-oda, amin bage gia bage-bagem kam erkiteken melala kal maknana. Jadi, hal positifna seh melalana senina ras turang, jadi e maka kami i bas diskusi nomor 2 enda ndai. Gia lit denga ndai masuk penungkunen idahndu ndai diaken? La lit pandita? Ya. Penungkunen pe lanai lit? Ya, jadi mungkin enggo jelas man banta, e makana enggo banci ka siterusken guna nehken persembahenta, mari ka lebe sipuji Tuhan. Rende kita arah kitab ende-endenta nomor 287 enda, Pendeta, ya. Babaindu song leader. Bas geluhta mara rende erpang, arus jaga ula ukurta belang. Pasu-pasu ingan ula kelupa, kekelengen malakap do erlekan. Pasu-pasu nasi ingetlah, iakapken ulu ni Tuhan. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si terkuah tetap sembahlah. Kune baban berat banca kam kote, tak pemaju doni banca kam boleh. Ikecibal geluh bagi la core, tapi kiniteken ora kelonce. Pasu-pasu nasi ingetlah, Perlakapen ulu ni Tuhan. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. Ya, bage, turang ras senina, la erndobah kita kerina perpulungen, seh kita ku bas doa syafaat, bage pe persembahenta seh man kami melalui grup Facebook enda, la lit idah kami si khusus, maka secara umum mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngasup kami tetap ernalem man baNdu, Tuhan, i bas kegeluhen kami, arah kiniteken kami si paguh man Tuhan seh paksa enda menghadapi situasi pandemi COVID-19 enda. Radu ras kerina perpulungen kami si tatang-tatangen i GBKP Perumna Simalingkar, bujur kataken kami, Tuhan, ngasup kami ndalanken pedahNdu i bas situasi si bagenda. Bapa si ni Surga, jenda enggo kami nehken persembahen pengataken bujur kami. Adi gelgel kami jumpa ras teman kami bas perpulungen, radu ras kami ngendeken ende-enden persembahen, nehken persembahen, tapi bagem kami i bas rumah kami sekalak-sekalak. Pasu-pasuNdu Bapa kami kerina jemaat Tuhan. Tetap Kam si mere gegeh man kami. Persembahen si enggo pepulung kami pe jadi persembahen si mehuli si ngena kap Tuhan. Tek kami Tuhan berkarya i bas kegeluhen kami, i bas mereken kecukupen man kami, maka la kami raru ate, tetap kiniteken kami paguh man Tuhan. Bapa si ni Surga, kerna kerina kecibal perpulungenNdu, Tuhan, tentuna sada-sadai bas jabu kerinana, seh matandu natap, Bapa, ertoto kami. Gelah kerina Bapa, igejapkenna lit penampat Tuhan tetap malem, menghiburkan i bas situasi enda i bas jabu. Tetap keakraben, kekompaken i bas jabu. Menghadapi masa-masa si bagenda, Tuhan, radu ras kami erpengendes ras ernalem man Tuhan. Baik i bas tingkat runggun, tingkat PJJ sektor kategorial, bage pe ras jabu kami kerinana. Tentu Tuhan, adi kami kerinana erpengendes man Tuhan, ngasup kami Tuhan Dibata. Jadi toto kami bandu Tuhan, tetap kami ngaloken kesehaten ras kejuah-juahen kerina, gelah ola tambah-tambah karun ate kami, tapi ergegehna kiniteken kami man bandu Tuhan. Bagem pe Tuhan, tentuna iterusken pelayanen enda melalui kebaktian live streaming, bage pe tentu panduan-panduan si lit si banci inen kami melalui media sosial enda. Kam kerina si masu-masusa, Bapa. Jenda pe kerna tim si lit enda kerina, Kam masu-masusa, Tuhan. Kami si bertugas berngi enda pe Kam si masu-masusa, Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu kerna pemerintahen kami, tek kami sebagai alat Tuhan si bage enggo mbelin ngelakoken tugasna, maka seh situasi enda pe aman dan tentram. Tek kami, Bapa, enda pe la hanya erkiteken pemerintahen, litna kesadaren sebagai warga negara Indonesia. E maka enda pe tetap Tuhan, banci kerinana Tuhan berkarya, Tuhan tetap nampati kami kerina guna ndalanken si enda kerina. Radu ras kami ertoto ras ernalem man Tuhan mengatasi situasi enda, Bapa. Bapa kami si ni Surga, babo si kerina Tuhan, alemi Kam salah ras dosa kami, maka kami tetap metunggung ngadap man bandu. Lit pe turang ras senina kami si ras kami arah kebaktian live streaming enda, Tuhan ka si masu-masu. La saja kami pe bas GBKP Perumnas Simalingkar, kerina kami muat bagin, terpuji Kam Tuhan Dibata. Bujur ning kami Bapa, mentasi berngi enda pe tetap Kam si nemani kami. Endam pertoton kami, persapat kami Tuhan ras kami ngendesken persembahen enda ku bas tanNdu, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo ngajari kami bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi kami enggo ngalemi salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dedekahna. Amin. Bujur ras terpuji Tuhan. Bujur ni kami man banta kerina, kam kerina sinaturang kami si ngikuti live streaming enda i rumah nari. Jadi kami runggun gereja ngataken bujur man banta kerina. Janah man banta pe si melayani bas wari si sendah, man bandu kemahen Tuhan pandita kami, rikut pe teman kami si ertugas sendah diaken Bapa Presi, bage pe pertua Bapa Aldi ras anak kami Maya Aldi, bage pe Roju, bage pe pertua Bapa Yogi, kita kataken kami bujur man banta kerina, karena kebaktinta wari Minggu enda pe tetap sibahan live streaming si impanndu i gerejata nari tepat jam 8 erpagi-pagi. E maka gelah sisikapken ka waktuta, gelah sidengkehken pagi khotbah live streaming enda. Jadi, enda me si banci sehken kami man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina, janah selamat malam ning kami bas runggun gereja nari. Bujur. Mujizat-Nya disediakan bagi mujizatnya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkannya. Mujizatnya disediakan bagi